We don't get a lot of audience when we practice football, but that's okay because I have schizophrenia. So my mind makes up an audience and the voices cheer me on. Það er svo fallegt hérna. Maður get bara keyrt í 5-10 myndir og maður geti sé fjöll eða á eða sjóinn og það það sem ég elska Ísland. Ég sem sagt greint með geðklofa. Heyra raddir, geti verið með paranoiað. Það gerir lífið erfitt stundum. Fótboltaliðið sem ég í heitir FC Psycho og það aðallega gert fyrir fólk sem eru með þeir sem eru að þjásta andlega veikindi. Þetta öllum aldrum, fólk sem í öllu formi. I used to do karaoke. A lot of my friends are really jealous because my voices do the backup vocals. Uppistandin hjálpa mér alveg rosalega. Ég fengi fólk, ég svo ánað að þú hefur sagt þetta því ég að díla við sama vandamál og fólk fer að hlæja, þá lifir maður miklu betur. Það sem fótbolti getur gert fyrir fólk með andlega veikindi ekki bara hreyfingin en að liða eins og maður sé ekki ein, þarna fyrir hvort annað. Ég bara ásfangið að fótbolta núna. Það sem ég myndi segja til að við öðrum sem eru að díla við andlega veikindi, leita þér aðstoðar. Maður þarf ekki að vera að loka sig að maður getur lifið góð lífi. Gera það sem mér finnst gaman og ekki láta sjúkdómin. Ég vinn á hjúkrunarheimili, fara í fótboltan og mér byrjaði að lifa svo miklu betur. Vinna mig. Ég að stjórna mitt lífi. Ekki geðklofa.